Je nabona uko je ndokwicira wowe, hama bakanjana mu mpimba nakwiciye, cyangwa uzoza kumaramaza gusa. Mama, je uwo muntu ntawe nzi kandi urazi. Ntawe uzi mu bintu. None kandi nandetse n'abana b'abasore ko ariko bimeze. None abahungu bose none bama bapagika. Abandi baza ko batarabimbira ku bandi. Mama, none je ndabazi jewe abantu je Okay. Je narabikubwiye yuko je ndokwicira uwo muhungu, ndakeneye jo umumbwire neza. Nyuma yo byaheze n'ibiki none? Ibiki? Byariko mbese ngo ngenda kugana bagura amatelefone yanjye, wowe niwe uzi basa amabanga yanjye hose, aho amatelefone y'iwanje. Fise Imana, fise umuzigamyi, mpande zose nk'igice n'urukundo. Ndakumva. Hola, hola people, meze fresh, je meze neza nkuko mubibona. Gusa nyine mfise ijwi ryitiro kubera ndavyutse ndabura connection, ngo basi mfume ni connecta ndabe nyine utuntu n'utundi, ca mpitana wa muhungu wanje DJ Safe, Black Box. Babarira ntaribagira, hariho abantu bagize commentaire babaze ko Sefu abe bakiri umusore. Ndisimba kandi ushaka kutababwira. Ari single, mugabo ntavyo nzi, nanjye niko mbesha, ntavyo nzi. Okay, ndishuye ikibazo ca mbere. Okay, hama rero ndababwira cyane amahoro y'Imana abane namwe. Ku batanzi ni Fanny Ravine, Solution Woman, Mama Trois Fa, Blessed Woman nyene, n'ayandi menshi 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 cyane ya nzira ya bose. Yesu we, nandi n'ayandi ya ndashima Imana rero ko ndi muzima. Ya amezi 9 araheze, amezi 9 araheze nubatse, ngize mariage. Nico gituma impeta ntayibagiye kuyambara. Igituma mvuze ngo amezi 9 araheze ni kubera iki? Ni kubera ko ngo siniko mvuga ko wewe, ni kubera ko, okay, igituma mvuze ko amezi 9 aheze ni kubera iki? Ni kubera ko nshaka kubwira abantu bamwe n'abandi baba bahagaritse umutima ngo abantu bariko bamvuga uku, ngo abantu bariko banyumvira kuku, ngo abantu bariko bangira ko amakomantere uku. Bantu b'Imana, wowe ukaba uzi yuko mu mutima wawe ari amahoro, guma wibera amahoro. Abantu bavuga ko nta gihe na kimwe uzobaha abantu babure ivyo bavuga. Murabizi yuko twateguye mariage, bavuga ngo turiko dutegura mariage kubera ko mfise inda, dushaka urumva nta rukundo rurimwo, ni ukubera inda. Mama, nyene ntinye kuvyara iki n'iki, ngize mariage kubera inda. Abandi ngo ntituzomana amezi 2, abandi ngo iki n'iki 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 n'iki. Umwaka wiza, sorry ndaguciriye. Umwaka wiza, umwaka amezi 12, umwaka ni munini wubakanye n'amagambo nk'ayo. Muze mukore mukuru umunsi mukuru, ndabemereye kuba kamera. Utwemereye iki? Kuba kamera. Kaya ivyo n'ubundi wobikora. Okay, abazi yuko bazogira cotisation kuri anniversaire y'umwaka, bagire bazane bagire, ariko uretse n'umwaka tuzomarana n'indi myaka yose nsigaje kubaho, nawe niyo asigaje kubaho. Abakunzi bacu bavuga ati amen, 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 amen. Ya rero nako ndavuga ati ntimuhagarike umutima n'ibyo abantu babavuga ko urumva baratuvuga ko byinshi, mwe mawe ngo ufise indano n'iyo ndako n'ibitaravuka. Ndayampezemwo ngira bace bandoga ira. Urazi je kiriya gihe baravuga ngo mfise inda, nanje nkaca ahubwo numva umutwaro w'ukungene nzohava nshika nkaca mbura uruvyaro, kubera ko bavuga ngo iyo umuntu ngo amaze igihe kinini cyane atavyara, ngo birashika ngo akaca bikanka ko asubira kuvyara. Harya baravuga bamwe ngo mfise inda, nanje mu mutima ati Mana ndagusavye nda uzoca uyimpa. Ese uri kurera uruko uco ushaka kuge inda ndayifise, rero si ndayifise. Ndayifise urumva. Rero je nawe numva nifitiye umutwaro wo kuzogira iyo nda nyene, abandi bariko bagiriza ngo ndiko ngira nshaka kugira mariage kubera inda. Rero Imana irabikora igihe kigeze cayishakira kuyitanga irayitanga. Nari mfise umutwaro wo kuvuga ati inda kubera iki? Kubera ko ukuntu bavuga ngo umuntu amaze imyaka myinshi atavyara ngo nyine ngo sinzi ngo aca aba ingumba. Bica byanka ko asubira kuvyara. Rero nkavuga ati ndagowe, aho je zoshikira bikanga ko mvyara, bazoca bavuga ngo nayo niteje ibishinge vyinshi cankwe nakoreye amada menshi, ibitereko vya carononeka. Urazi ko abana batabura ivyo bavuga, ariko Imana ishimwe ko ndi muzima kandi yanteye iteka, niyo ndahageze irama ndayisama, kandi n'ubundi n'umwana izomumpa. Hariho nyene n'abantu usanga bavuga ngo yanga kuvuga ko ufise indango iki n'iki n'iki. Je navyo navuze barabibonye, kandi naho nayo kubivuga Imana yateguye kumumpa, yari kumumpa itabiteguye naho ntobivuga, ntawe noronka. Kandi nzomuronka, pourquoi pas, igihe kigeze azoshika bébé mumubone. Rero urumva ubu amezi 9 twayakwije, ya rwa rusaku rwo kuvuga ngo nagize mariage kubera inda, nibaza yuko Imana iravyerekanye yuko atari yo mpamvu. Kandi ngira ko mbwira abigeme bavuga ngo reka ngire mariage kubera impamvu kanaka kanaka, guys, kubana n'umuntu murarana biragoye. Si umwe byo kwiba iminota 2 hama ugataha mu byo nawe agaca mu vyawe. Kubana n'umuntu ni ibintu bigoye, si ibyo kuvuga ngo meje kurongorwa ngo kubera ngo yanteye inda, cyangwa ngo kubera afite amafaranga, cyangwa kubera ndi mu bibazo kanaka. Rero mugire mariage kubera ko mwumva umutima wanyu uvyemerewe kandi mwumva muri tayari. Iyo ni nkuru tuzogaruka kurumva. Nciye nsanga ndiko mvuga ibintu byinshi entre temps. Ubu Imana yarampezagiye, nsigaye mvuga amajambo menshi. Sefu urumva ntiyarazi ko mvuga, ubu unye nawe nariko aratanga, arabona ndiko ndavuga, nsigaye mfise amajambo menshi aho umenga novuga since. Mugabo ntaco, tuzoza turabivugana ko buke buke. Wowe rero unkurikirana, ntucibwe intege n'amajambo abantu bakuvuga cyangwa n'iminsi abantu bagutega, ariko uhanga Imana amaso. Umuntu agucira bavuga kugutega iminsi, umuntu agutega iminsi, wewe uhanga amaso Imana yonyine, Imana kuko niyo itamara amazanya, izokugirira neza igihe kigeze. Okay, rero nk'uko mubibona, yaba nari nje gukora ikiganiro nyene kizima, sinari kuba nambaye uko nambaye nyene. Urumva uko umeze uku nyene nama yacu niki, kubera ngo mbe ngire prank, ngo mbe ngire prank Alasia. Muramuzi yuko mfise inkumi tungana, cyo bituma mugoma bavuga ngo je ndi umukecuru. Ishana yakoze uducommentaire tw'abantu bavuze ngo naho ngo nuko mfise ico nsazanye. Je ndafise ico nsazanye jamani, naho nabashaje ndafise ico nsazanye, kandi noneho gusaza ni umugisha bongo kweri. Turashaka kuzosaza tukagera mu zabukuru, tukagira imyaka myinshi, kuko aba ari iteka Imana iguteye. Rero si ukuvuga ngo mvuga ngo ndashaje kubera ko biba bimbabaza, oh, ni kubera ko urumva mba numva ndiko ndatwenga, abantu babona umenga ni igisebo, umenga gusaza ni ibintu. Ntese nshaje, ndashaje nyene. Rero ngo mbengire prank urya mukobwa wanje, mubona ko akuze ubu, asigaye ansumba n'uburebure n'ubuvyibuhe, turiko turagenda twababana, n'inzobe yarayintwaye. Niki kandi sefu, nta kindi mubonako numva. Byose ko wabivuze. Yani ngo mbe ntere prank, ariko rero iyo prank ndamutera, nico gituma ndiko mvuga bukebuke kugira hariya ntibanyumve. We ariko ariga muri chambre, chéri nawe ari muri sport hanze hariya muri jardin, rero abandi bari kuri televiziyo hariya inyuma. Iyi prank ngo mbe nkore, ndayikorera abantu bose bo mw'ino nzu kiretse sefu yene niwe wabizi, ako si wowe wayimbwiye. Ubwo no munsi baratwikira hamwe. Kubera ko uwitamwo wese agwa muri prank, uwuza wese muri iki kibanza aja muri prank. Nico gituma sefu nshaka ko kamera ayishyira ku kabati hejuru, cyangwa araba ahantu ayipurasa mbwa hejuru, ku buryo haboneka hose, uwuza wese ni prank kwenda mbere, au siyo? Reka ndayishyira hehe hariya? Eh? Kubera hariya kuri televiziyo. Hariya boyibona, shyira hariya ani ku ntunze. Hama kandi rero umuntu yagize commentaire ambaza ko ndi single. Shana narabuze ukuntu ndamwishyura, ariko narayibonye. None mwishure. Namwishyura. Ndagufate none video umwishure. Ndamwishyura. Ngo nawe uramutse abakundisha. Ndababutse. Amahene murabona ko ndemerewe, muraba muragira baby shower, ndabona cyagiye baby shower dutwaye. Reka. Akagute? Babwira Yo, batonore muri irebe. Yo, irebe hajya mbere amatora hari uwambajije ngo bizohera ryari. Le 12 niho bazoheza gutora. Ukuntu batora navyo barabizi, naye abantu bagukurikirana barabizi. Nari tubaza kwishiraho. Okay. Hanyuma Jenny Black Box nk'ibisanzwe shamarara. Gusa hari umuntu yavuze ngo wavyibushe nk'ikirofu. Ikibazo rero Umugabo wanje ko atavyibuha kubera aciye ubwenge, wowe rero. Sha, birizana. Ibaze none ubona ndanajya cane, ndanajya cane. Tugere sinzi ahantu biva, singa ariko nguma mbona n'imihezagiro y'Imana. Amen. Imana iraraba ikavuga ati nitaye ampa, ariko ngomba kwisubira ko nzo nakora agasiporo cane. Hama reka rero ndabaramutsa hano. Aya, kajya gakomantere shaka karangiye ngo uracari single, ndi single. Wisikiwe n'abantu bavuze ko ufilma nabi. Oya, ni ukubera batazi norme cinematographique, ni ryari image igomba kuba iri stable, ni ryari igomba kuba itari stable, ni ryari igomba kunyiganga image, ni ryari itagomba kunyiganga. Ndazi ahantu babivugiye muri anniversaire. Hajya anniversaire, abantu mutaha anniversaire, uramaze kubona anniversaire bituje, biba ari ibintu bigenda gutya. Ariko nta kibazo. Hanyuma rero ni iki kindi? Hola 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 people, ni jewe uno munsi team Noraske, team Nono, team Ntuze baraza kutwica uno munsi ho. Baratumara. Baratuma ajya Noraske nawe aribwo. Oya, uno munsi ni team Arasi, ajya Arasi arafise Yuko team. we yumvise induru atareka kubigira. Sawa, ubwo no kubera ko ngiye kuba pranking hariya ce nigira, barasigara bo barashwana ibyabo. Hanyuma mama lao, reka tugeza iminota ibaye myinshi. Abantu rero ndababwira ibya irebe. Ubabwira ibya Irebe? Babivuze Ah, nabi. okay. Yewe, iminota ikambaye kera ntarabivuga. Okay, nkuko nariko ndabibabwira, mu ntore baje mwarakoze kuntora nkashika muri finale. Akora ubu turi mu ndwi ya finale, le 13 vendredi niho bazoduha igikombe. Nambara igikombe award. Rero ndashaka mu ntore, turaza kubashirira link ngaho muri commentaire, turayipininga. Urafyonda kuri iyo link, ukaca umanuka ukabona izina Fanny Lavine, ukaca umanuka kuri email, ugashiramwo email yawe, hama kuri vote ukaca vote now cyangwa vote, ukaca ufyondako, akaca haza aka message kavuga yuko wamaze gutora. Please, ndabasavye, ni kwa kundi hahandi nyene. Kandi le 13 muzoce muza kudushigikira muri arena, ni ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Tuzoba tutakorewe ubusa, nkaba nabaye la number. Sawa, genda chef, genda rero. Iminota kwituzuye. Abantu shiri nzeri mike bayibonye bashobora ko Mike ndayishira, mike ndayishira ahantu. Ah, nawe wazi ngo nibyo komanse raza, ariko twarica no kwiza ko byo komanse nziza. Ibaze kubaza uza kamwe bari guca bibaza ngo Bari guca bakeya. Isafuriya si yuko kamera ikiri kirafata. Iya, shafa. Kupa rero utwara hariya. Tayari? Tayari hano. Reka turame. Hano ni sawa. Yuzuye. Si ariko bataza kwiyo. Ijya. Hariya ntabwo. Cyangwa aho ndakora bibiri. Da. Ve? Chelo bye. Wicara aho. Alasia! Ara! Alasia! Uko hano? Jewe nzi ko ryari umwana, ntaba nshaka ibintu vy'uburofikiye. Jisi niko ndasinataje, nkeneye ko jinda kubaza ikintu kimwe kandi ndi sérieuse, apana ibyo bintu vyo kuma mbona umuntu wese mukaza kumwasamako. Mama, hari ikintu nakoze hasi? Iki? Hari icyo nakoze kiyo? Okay, mbwira, ngaha mu nzu turi abagore bangahe? Umugore umwe. Okay. Ara wowe urazi, wowe ibintu wowe nama nakubwiye, je niko ndaguhanura, ndakubwira ibintu vyambaye ko urazi ukuntu nama ndakubarira. Nama ndakubwira ko atakigongo je nzokugirira. Sinaba nabikubwiye. Iyo ngeso yo kwirwana n'abahungu mwirwa murayerera, mubwira n'ibiki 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 n'ibiki, wayitanguye ryari? Abahungu, mama? Jewe abahungu? Uwundi arasa unganinde, uwundi mwana afise yitwa arasa niyi. Mama, jewe abahungu, jewe? Okay. Sawa. Uwo muhungu ntawuzi? Umuhungu nawe. Rero uri kumfata nk'ikirofa. Rero banyandikiye, barambwira, barandungikira nabo message yose mwandikiranira n'uwo muhungu, barambwira iki n'iki. Araje nama nakubwiye iminsi yose ko wenda nzokwiyicira. Jewe umuhungu ntawe nzi, mama. Ayo message nta nayo nzi. Je nama nakubwiye ko je nzokwiyicira wowe, hama bakanjyana mu mpimba nakwiciye, cyangwa uzoza kumaramaza gusa. Mama, je uwo muntu ntawe nzi kandi urazi. Ntawe uzi mu bintu. None kandi nari nzi n'abana b'abasore ko ariko bimeze. None abahungu bose none bama bapagiye? Abandi bose ko batarabimbwira ku bandi, ko batarabimbwira ku bandi. Habaye iki ko mwasha? Kije nakubwiye wowe arashobeka kumugurira telefone, mugana wo mu gufinatisha abana nkaho umenga ni igigwamana, uza kumugurira telefone kugira gusa umujane mu ngeso mbi. None mama, ingeso mbi je nagiyemo n'izahe? Uwo muhungu wahehe? Umuhungu ntawe nzi, ntawe nzi. Okay, byari none n'ibiki bihabaye iki? Kije mukumvanisha umuntu, je nimuze muvuge. None habaye iki? Habaye asigaye agendana n'abahungu nkaho umenga ni n'abahungu. Je kuva nahise ngendana n'abahungu. Ukareba kumaramaza, baza bavuga kumwe bafata n'inkuru z'umuntu, bakavuga n'ibintu batazi. Ubu bazoce batangwa kuvuga kahise kanje, bavuga n'ibintu byose bazi n'ibyo batazi byose, ngo nta n'ukundi wari kumera ngo. None mama, none je ndabazi jewe abantu je. Okay. Kera yakubwiye yuko je nzokwica uwo muhungu, ndakeneye jo umumbwire. Nyuma yo byaheze byari n'ibiki none habaye Ibiki? iki? Byariko mbese ngo ngenda kugana kugura amatelefone yawe, wowe niwe uzi basa amabanga yanje yose, amatelefone y'iwanje. Okay, none chérie, ikibazo ni kuvuga n'umuhungu ni bibi? Bavugana, hari ubugenzi bw'abahungu n'abakobwa, hari ubugenzi bw'abahungu n'abakobwa. Ariko wowe ubona ngana gute? Wowe ubona ngana gute? Apana gucugira nini gutyo wonye umwana umukari gutyo nyine, ni ibintu bibaye bikomeye. Rero wumva yuko ari ibintu bisazoyo. None mbere sinzi nahise ubuhanga bagenda n'abahungu. None ntibandugikiye ifoto? None iyo umuhungu bagendana ngaha bakandungikira. None wabafashe? Abantu baravuga, abantu baravuga. None wowe bahora bakuvuga kibiki? Okay, byaheze. Barabambuka kubika ibyo nuko babivuga, ndanakuze wowe uwahamana, kandi ni nkuko kujya ku njyewe byo minsi mbona n'udufoto wifotoza ushyira ku iyi telefone nderekeye iyo telefone imwe, uretse ko nari nakubiciye ku None mama, none amafoto tuyafe, amafoto nayo nyene tuyafe basi. Njyewe nagize telefone yo komeza kuyigurira. Okay, mbaye ndakubwira. Wowe utarakuze Chérie, na telefone nkande ko ushaka kumaramaza abantu gusa. None Jesi niko ndabitahura none Ikintu ndatahura n'umuhungu ni icyaha yakoze. None wumva wari iki wewe? N'amashugwe rero. Nuko gusa ntera bavuganye amashugwe gusa rero. n'ivyo uriko uramuhora mbizara, ndakubwira wowe ivyo mama wawe ariko aravuga uruhande rumwe niko, ibindi mbere sibyo ivyo ariko aravuga. Sivyo gute? Sivyo gute? Ni kumbwira ngo ntavugane n'abahungu. None bavugana kubera no iki? Kuvugana hari no kugira izindi. None numva uko birirwana, none ubwo bugenzi bagiranira, aho bandikiranira ama message, baba bariko bavugana ibiki? None mbere sinaguma muri telefone yatunga inimero z'abakobwa gusa. Ede niyo telefone ayitunga kubera ikije ko nagumye mvugana nange telefone bamugurira, mugabo uwo nawe ukuntu umenga abana n'ibigirwamana, akaca ayimugurira ku nguvu. Jewe numva ivyo bizotuma haba induru nkaho umenga igihugu giteye ikindi, ivyo ni ibintu bisanzwe. Jewe urazi wo nk'ubu aretse wowe bariko baramuvuga, ntibatanga akarorero kuri jewe, ntibatanga akarorero kuri jewe. Vyaheze, umviriza, ivyo mama ariko araguhanura vyumve, sivyo? Abahungu zurabirinda, nyimba aho bari abahungu muvugana mugendana, we ntiharagira kugundana n'abahungu. Umuhungu wese muri kumuragendana ariko arakubesha, nta rukundo agufitiye, we ntiharagira gukundana. Ariko nawe ntiwaruke guca umwana umufata ukavugira hejuru abantu bose n'abari mw'ibarabara ukamenya igihugu. Ahubwo mushaka kuko nsara gusa mu mutwe, n'ivyo mukeneye. Ugomba kutumara amazi, nivyo ushaka. No. Wari kumwegera, kandi aho niho abavyeyi benshi bama batuma abana bacu bagenda ibintu batagiye. Déjà ntunabizi, wari kumubaza, ukamubaza uti: "Uyu muntu bimeze gute?" Ukamubaza, ukamuhanura buke buke. None uje usara, none uca wunguka iki? OK, vyaheze, nutekane, unume, vyaheze. Vyaheze mu biki? Jewe ntivyaheze. None vyaheze, habaye iki? Nasigurire ivyo. None asigura iki n'umuntu bavuganye? None wowe ntawe uzi? Jewe nzi umuhungu. OK. Burya abantu baraba telefone yowe. Raba, raba. OK, vyaheze, vyaheze, sivyo? Wewe ivyo ariko arakubwira nivyo. Aba bahungu nyimba ubajamo ubirinde, ariko je ndakwizeye, ndazi ko ivyo ntavyo wojamwo. Hama niba ari abahungu bariko baraguhenda, bakubona nyene kubera uko wakuze, babona menga nyene, ariko Wowe umenga ngo ni urukundo, nawe oho bashaka gusa konona akazoza k'umuntu nta n'ibindi. Vyaheze rero. Wumvise ko atari abahungu ajamwo, babikubwiye nawe nyimba utaramufashe n'amajambo y'abantu bagomba kuba baraguteranya n'umwana. None babindungikiye bakanyereka n'ama message, wowe tuvuga ngo si byo? Message niwe Kandi wayafashe. wowe urakunda wo None kuvugira telefone abantu. si ngiyi? Wowe urakunda wo kuvugira abantu nkaho umenga wowe ushaka yerekana wo kubenga we niwe ukunda abana, wowe ukundusha. None mbese mu bisanzwe telefone we yayiguhaye, wari kuraba ukaza kuzibonamo, kandi utazibonyemo, mu bisanzwe uyu ntiyarazi yuko ivyo bintu wanabifashe nimba vyo bari vyo, rero ntiyari kubona umwanya wo gufuta telefone, gufuta ama message muri telefone. Urumva rero nimba yiwe bitariyo, ivyo n'ibindi bintu. N'ibinyoma. N'ibinyoma. Kandi wese nzi ko wizera ibinyoma. Ibinyoma. Ni ibinyoma. Sorry sha, sorry sha, sorry. Ai, ngo ni prank. Ndakubwira prank, chérie. Ari prank. Wabonye? Chérie ngo ah, chérie yacu bishitegereza umutima. Mu bisanzwe gahora n'umumaramara. Ndamara amaje mu bihe? Njyewe tubwira atari ivyo no posting. Ndamara amaje mu bihe? None Ara! wewe kumubeshera ngagendera mu bahungu. Ngo shashushu nebega ndashaka ndabe. Urabe. Ege nk'ubu nyina nk'iyo yarabafise nayo kuca numva atanguye kwibaraguza. Kabona. Uri muri seriya. FBI rero. Ari ngo sha, ah, ingo. Wibaza rero ndabwira yuko prank zawe zafeye. Zafika mu bihe? Nk'ubu umwana bamutsitaje. Ah, nena ndamuseka ko arasya. Umusaba ikigongo, urafuka ingo sha, raba ngira bikareba. Bari yarazi ngo yarari. Sorry, ah, ariko ko yerekana imbere y'abantu ko umuvyeyi wawe umugarariza, ariko araguha, ariko araguha. Nabiteye gute? Ah, mbabarira abantu. Ariko uramubabaje, musaba ikigongo, agusaba ikigongo aba arapfukamye. Mbabarira cyane. Ambaye. Oya, nteko nshaka ndabe. Babi. Ega arasi arakuze. Ntunakunze. Rero arakuze, bari kubimubaza. Yumve uko baba bamuhera. Reka na nisani yarafise abagenzi b'abakobwa, none umuntu Cyane. Nanana. Ajya nana abagenzi b'abahungu. Rero ahubwo bamubaje ibitari. Ah, arasi ko nanjye mpaswe kurira. Ah, Kurizwa n'iki? Kubera yariko ararira, sinshaka kubona umwana wanje ariko ararira. Kandi bamurijije bishaka. None rero Kumviriza, rero sinashaka kumviriza. None twebwe utabitubwiye basi. Wari prank. Mwe nta mwakwemera iyi. Hora people. Ah, kamera hariya. Sefu! Raba kamera hariya. Koresha pole. Sorry. None iyi prank mu bisanzwe yigisha iki? Igisha iki? Atari gutumara amaza gusa. Kumamaza gute? Nawe yarampaye telefone, ndayiyarura, mvuga nti Mwebwe mutayirabeye. Mwebwe mutaravye telefone yarabye. Nta telefone. Yari gusangamo za foto z'ubu. Usanga bite? Foto z'abakobwa ravye. Oya, si wowe ngo nigishe igiki, uwize yize. Ni nk'uko nawe notora igitabo ngo nigishe umuntu adashaka kubyumva ntiyobyumva. Mugabo jewe ikintu Ariko denje nawe yakigera we kamera ntibayibona yoga. Yamwitayeho kubera uyu yavuze ko atafaranga azosubira. Niwigire shawe yige arebe gutesha umwanya. Wese wazi gutesha. Urabuze umwanya umwana ko yiga ngo Umwanya w'amafaranga bese. Umwanya tuba tuko dukora ibindi bintu. Rero ko Ubu none mwari muri siporo y'uburofa. Muri siporo. Muri siporo y'uburofa iraba. Siporo y'uburofa ni iyagute. Siporo y'uburofa ni iyagute, siporo y'uburofa. Sawa, nariko nyene ndaraba. Ntabwo urabona rero cyane kuri hano ndavuga rero hirya rero uyu mungu bamugize umugore, bamugize umugore, wabibonye bimwe nakubwira. None nk'ubu yaba afise ubushenyi. Wewe- Mama mbabarira. Yari ufise ashaka mama mbabarira. Kandi kirazira kuja mu bintu byo gukundana ungana nk'uku uwundi. Ukiri n'umunyeshuri. Ukiri n'umunyeshuri, abanyeshuri kirazira. Ariko yitwa Abahungu bashobora no kuba bapurakinze nabo bikaba biyitwa. Narizi. Ntako gashira muyo ndamwizeye. Nta nakodi irimo ko ye. Urumva ugasanga abana banyuma baha liberté totale, hama bakaca baja baraja mu biki n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Bigaruka kuri mwebwe kandi n'abana namwe rero n'abana. Ibyo mbwire kandi ndabaha. Sawa, ntazo. Yayinde. Namwe bana rero mujya mu bintu byo gukundana mukiri abana batoya, uburyo utangura kubona ko wagize ibintu by'uburofu, umwana atangwa kugusoba ko ku mugongo no kuzuba wikoreye imyumbati. Urabacurira. Kuba yacurira mu mikino yagize ikigo ndababwiye ati uwuhetse umwana nawe uri umwana mutoya ngo wajye mu bintu byo gukundana by'uburofu. Mbese umusaza mbese yabaye. Agira ingaruka, agira ingaruka. Mbese yabaye. Uwo munsi ndashobora kubyara nta kibazo kandi niwo. Urumva amezi 9. Ah, niyo mpamvu ariko. Nubatse uwo munsi nawe nobyara ntiwovuga ngo niyo nabyara. Oya, yuzuze ejo. Ntibagiye postinga uyu munsi nonefu. Nonefu. None ubu. Uracasigaje ama ah. Babyari ubu. Yo. Ubu nawe. Urazi igihe wari umateka ari umuntu umuce utetse upira. Kugira ngo umuceri kumbabura. Tuzane urufunguzo rw'imodoka. Tuzane urufunguzo rw'imodoka tuzane. Ntimurangira baby shower, ciao ciao. Nta baby shower hageze ko ubyara. Ariko rero kandi n'ikindi naco sinogera ntakivuze. Ari ku bintu byo kuvuga. Umwana nawe woba umuzi ko amakosa cyangwa iki n'iki, si ngombwa ko umufokera mu kubimubwira. Muhamagaye muri babiri, umuhanure buke buke. Mwivugire. Umubwiriza Shirwana. pana kurinda gutera induru. Ah, era. Bose. Rero umugore wanjye narumiwe. Avuga bamuture mwirebe. Je nari nzi yuko. Ah, nabivuze sinabivuze. Iyi video twafashe mwe mudaha. Ega ariyo twafashe mwatari. Ubundi mbese kugira ngo umenye amabanga y'umwana umubwira umugore. Nanjye mufollow kuri TikTok na Aisha. Wumvise babana. TikTok na Nabizi. Na Aisha. Rero hariya mama wari nikoza kumva rega mikoro iri hariya. Ega mikoro ni ngaha. Eh. Ariko Frank ngabo.